kenapa kita setiap kali wudhu ya. Nah, ini saya mau kaitkan. Jadi ternyata di dalam dunia kedokteran, terutama THT, kita juga mengenal apa yang namanya cuci hidung. Nah, cuci hidung ini kaitannya sama dengan kita ambil air wudhu. Nah, jadi tapi kita menggunakan larutan air garam, NaCl, masukkan ke dalam rongga hidung, ini untuk membersihkan kotoran, lendir, debu, alergen, dan mengurangi peradangan. Nah, ini alhamdulillah memang Allah udah berikan ini ilmu yang udah zaman dulu ternyata eh, tergali lah sekarang. Topiknya ini saya pilih eh, terkait juga sama pekerjaan saya. Jadi banyak kasus-kasus dengan snoring kalau kita lihat bapak-bapak, ibu-ibu, dan senior mungkin banyak kendalanya, banyak keluhannya mengenai mengapa sih dok saya mengorok dan mengoroknya tuh keras dan membuat tidak nyaman. Kalau hanya sekedar mengorok dikit-dikit aja mungkin nggak apa-apa ya, wajar. Tapi ini mendengkur yang akhirnya menimbulkan suatu hambatan dalam kegiatan ya. Nah, ini yang kita sebutnya obstructive sleep apnea. Jadi ini konsepnya kita akan sedikit memberi masukan pada bapak-bapak dan ibu-ibu. Kalau kita makin tua, makin berumur, saya nggak bilang tua ya, makin berumur, jaringan kita makin longgar. Sehingga apa yang ada di dalam mulut rongga mulut kita pun juga makin longgar atau makin menggelambir. Ya, slide. Jadi apa itu obstructive sleep apnea adalah gangguan tidur akibat sumbatan jalan nafas atas yang ditandai dengan henti nafas berulang selama tidur yang sehingga menyebabkan penurunan oksigen dan gangguan kualitas tidur. Nah, ini yang sering terjadi pada mengapa dengan berjalannya umur kita makin susah tidur, makin sering bangun, terus kadang-kadang suka kesedak, batuk-batuk tengah malam. Ini salah satu gejalanya. Slide selanjutnya. Gejala utamanya tentunya mendengkur keras, terus terbangun dengan rasa tersedak. Nah, kalau malam saya ngantuk, ya, sakit kepala pagi hari dan konsentrasi menurun. Ini gejala-gejala yang khas yang sering terjadi pada keluhan pasien yang datang ke saya. Slide selanjutnya. Ya, penyebabnya tentunya ada satu sumbatan hidung. Jadi kalau hidung kita tersumbat, apakah itu dengan adanya polip atau ada sinusitis, ada hipertrofi konka, ada tulang hidung yang bengkok, atau hidung yang dulu pernah kecelakaan, terus akhirnya eh, menimbulkan gangguan selanjutnya, itu menimbulkan sumbatan hidung. Dan ini menimbulkan yang disebut obstructive sleep apnea. Ini banyak kasus-kasus yang pasien terbentur tapi diabaikan dan menimbulkan gejala setelah beberapa tahun kemudian. Begitu-begitu juga ibu-ibu, bapak-bapak yang sering eh, maaf jatuh, terpleset. Nah, ternyata kena muka, diabaikan dan akhirnya menimbulkan gejala. Satu lagi sumbatan hidung itu juga terjadi bisa karena umur. Jadi makin bertambahnya umur, jaringan yang tadi saya katakan makin lebih longgar sehingga mudah menjadi turun ya. Artinya lubangnya menjadi kecil. Nah, penyebab yang lain adalah obesitas atau leher yang besar, kemudian amandel yang membesar atau alkohol. Saya ini nggak ada di dalam NBO ya Pak ya. Pak Hasan nggak ada dong grup yang NBO minum alkohol dengan obat penenang, maaf. Kemudian posisi tidur. Ya, slide selanjutnya. Nah, ini norma anatominya ya. Kurang lebih seperti ini bahwa eh, di mana sleep apnea itu disebabkan oleh hambatan di dalam hidung, di dalam rongga mulut atau di bawah rongga rongga mulut. Jadi sekitar leher. Ada 3 level, level hidung, level mulut, dan level leher. Slide selanjutnya. Risikonya tentu obes, eh, usia umur 40 tahun, dan laki-laki tentunya lebih banyak, riwayat keluarga, dan kelainan bentuk wajah atau amandel atau tonsil, atau ada benjolan di dalam rongga mulut. Slide selanjutnya. Nah, ini diagnosisnya tentu kita lakukan pemeriksaan ada beberapa scoring, ada beberapa interview yang harus kita gali, gitu pemeriksaan fisik, dan yang gold standard adalah yang disebut polisomnografi. Jadi nanti ibu-ibu, bapak-bapak yang mendapatkan keluhan tersebut atau terganggu dengan snoring tersebut, dilakukan pemeriksaan di rumah atau bisa di rumah sakit tidur dengan menggunakan monitor. Ini disebut polisomnografi.
Nanti dilihat pada waktu tidur gimana sesaknya, di mana apnunya, berapa kadar oksigennya. Kalau sudah waktunya membahayakan, nah itu harus dilakukan intervensi, harus dilakukan perbaikan karena itu akan mengganggu jantung paru. Jadi sering terjadi attack, cardio attack, nocturnal cardio attack, jadi malam hari serangan jantung dan juga kelainan paru. Slide selanjutnya. Penata laksanaannya terutama adalah tentunya gaya hidup, turunkan berat badan. eh, Tidak mudah ya menurunkan berat badan, tapi yang penting adalah belajar kita untuk hidup sehat. Kemudian kalau itu semua anjuran sudah dilakukan, akan tetapi masih juga, nah kita menggunakan alat yang disebut Continuous Positive Airway Pressure atau CPAP atau oksigen. Jadi oksigen tapi berkekuatan tinggi ya. Kemudian mandibular advancement device dan pembedahan surgery. Nah ini pasien-pasien dengan keluhan-keluhan ini yang perlu melakukan tindakan di atas tetapi tidak ada berhasil, akhirnya dilakukan pembedahan dan tentunya dikirim baru datang ke saya gitu. Selanjutnya slide. Jadi ini saya review bahwa obstructive sleep apnea adalah gangguan tidur di mana saluran nafas atas mengalami penyumbatan atau penyempitan saat tidur, sehingga akan menghalangi aliran udara ke paru. Dan ini bisa menimbulkan seorang berhenti bernafas sesaat, kemudian disertai dengan mendengkur keras, dan kalau itu direkam oksigennya drop, jantungnya berhenti. Nah, ini yang membahayakan dan tidak disadari. Slide selanjutnya. Slide selanjutnya, tadi saya sudah katakan bahwa itu adalah karena jaringan-jaringan yang mengendor, kemudian bahaya nggak sih itu? Ya jelas apabila ini kita lakukan membahayakan, jelas membahayakan karena tadi saya sudah katakan kapan kita harus periksa ya. Kalau dengkurnya keras hampir tiap malam, kemudian ada yang disebut jeda ya, apnu. Jeda itu apnu. Kemudian dari apnu itu langsung bangun ya tersedak, batuk-batuk, akhirnya eh, tidur lagi. Begitu lagi. Jadi itu mengalami periodik yang ritmik sehingga mengalami gangguan pada waktu siang hari. Dan ada lagi dari kepala atau tekanan darah yang tidak terkontrol. Slide selanjutnya. Terapinya ya, tadi saya Ya, katakan yang adalah berarti. ah, menurunkan berat badan, kemudian gangguan hidung apabila terasa tersumbat ya. Nanti sebetulnya gangguan hidung terasa tersumbat itu bisa disebabkan oleh bengkak atau sekret yang berlebih-lebihan, kemudian sinusitis atau tulang yang bengkok. Nah, ini juga akhirnya memerlukan tindakan atau tata laksana selanjutnya. Dan ini bisa diatasi dengan berbagai macam pengobatan. Kemudian appliance untuk mulut dikasih alat ya. Kemudian tidurnya nggak boleh telentang tapi miring ya. Itu anjuran pengobatannya atau tindakan tadi intervensi seperti operasi. Slide selanjutnya. Ya, sebetulnya slide. Jadi kesimpulan adalah mendengkur adalah suatu suara getaran dari saluran nafas yang menyempit. Deteksi harus segera bila terjadi gangguan tidur, apabila nafas berhenti, kemudian kita obati sebagai penyebabnya dan terapinya itu bermacam-macam. Harus ada terjadi perubahan gaya hidup kita, kebiasaan kita yang tentunya akan membawa perbaikan tersebut. Slide. Nah, kalau tadi saya ingin menjelaskan kalau misalnya ada sumbatan hidung, apa sih yang paling minim? Saya tuh selalu saya berpikir, kenapa kita setiap kali wudhu ya? Nah, ini saya mau kaitkan. Jadi ternyata di dalam dunia kedokteran, terutama THT, kita juga mengenal apa yang namanya cuci hidung. Nah, cuci hidung ini kaitannya sama dengan kita ambil air wudhu. Boleh slide? Nah, jadi tapi kita menggunakan larutan air garam, NaCl, masukkan ke dalam rongga hidung, ini untuk membersihkan kotoran, lendir, debu, alergen, dan mengurangi peradangan. Nah, ini alhamdulillah memang Allah udah berikan ini ilmu yang udah zaman dulu ternyata eh, tergali lah sekarang. Slide selanjutnya. Jadi ini akan mengurangi rasa sumbat, membantu pemulihan sinusitis atau debu atau dahak di belakang hidung yang menimbulkan sebetulnya gangguan pada waktu kita bernafas. Slide. Slide selanjutnya, tentu ini tidak perlu. eh, ini cara-caranya, bisa menggunakan botol, bisa menggunakan hirupan, bisa menggunakan apa spetu eh, suntikan yang tidak menggunakan jarum. Baik. Nah, ini adalah menurut saya ini sangat banyak menolong apabila kita
ngerasa sumbatan di malam hari, terbangun, tersedak, bapak-bapak dan ibu-ibu bisa melakukan hal ini sendiri, mandiri. Nah, itu ingin saya sampaikan, paling nggak sebelum ke dokter ya. Slide selanjutnya, frekuensinya bisa 2 kali sehari, bisa 1 kali sehari, atau pada malam hari. Slide selanjutnya, ya, ini akan mengurangi hidung mampet, nyeri wajah, atau mimisan, atau sumbatan di malam hari karena lendir yang terlalu kental. Eh, slide selanjutnya, saya pikir cukup. Terima kasih Pak Hasan. Sedikit share mengenai apa yang saya dapatkan ilmu. Semoga ini bermanfaat buat Bapak-bapak dan Ibu-ibu peserta NBO sekalian.